Lupa. Bang Ojak nggak bawa HP-nya. Gimana sih laki lo? Minta tolong sama Kang Tisna aja, Mak. Ya udah dah. Iya, siap. Nggak ada apa-apa kok, Bang. Yang bener lu. Bener. Tapi kok berasa kayak ganjel ya kalau abang meremin? Kemasukan debu kecil kali, Bang. Coba lu tiupin dah. Kiri apa kanan? Yang kiri. Udah. Belum, yang bener niupnya. Udah. Kencengan niupnya. Aduh. Kenapa? Muncrat. Up. Temen tangan lu. Anterin gua. Kemana, Be? Kemana? Udah jalan. Op. Helm mana? Helm. Kok dibuka lagi, Be? Ntar peci gua lacak lagi. Jalan. Pegang ini. Kenapa bengong lu? Udah jalan. Ini dikompres, Bang. Puskesmas aja, Bang, biar diobatin. Gak usah, tadi gue sembuh. Ya udah kalau gitu sekarang abang nggak usah ngojek, biar nggak kena debu, biar nggak tambah sakit. Kagak, abang mau ngojek. Kalau kagak ngojek tadi beliin emak. Lagian ngojek juga pakai helm, kagak bakal kena debu. Panggil dah. Yuk. Mak, ojek berani mak. Mata lo kenapa? Kagak tahu, Mak, gatel kayak ada yang ganjel. Sakit? Kagak, Mak, cuma ada yang ganjel. Dokter sono Ki, periksain. Tadi juga Tati udah bilang gitu, Mak. Tapi Bang Ojaknya nggak mau. Kagak usah, Mak, besok juga udah sembuh. Kenapa? Kagak punya duit buat periksa? Ada, Mak. Ya udah kalau ada duit periksa sono. Biar dikasih obat. Nah, kalau makin parah makin banyak keluar duitnya. Iya, Mak. Tati ikut, Bang. Kagak usah. Di sini aja. Bantuin Mak bikin kue. Pak. Hari ini kita jadi lihat lokasi enggak? Kalau kita pergi, pesanan Ibu gimana? Sudah Ibu batalkan. Bu. Iya, Bunga. Sini. Ada apa sih? Sini dulu. Mau diantar apa dijemput, Bu? Oh, bisa. Ntar anak saya yang antar. Jam berapa? Bisa, bisa. Iya, ya. Makasih. Tat. Tati. Telepon Neng Iyo, Ki. Suruh kemari bantuin bikin kue. Mbak Yanti nggak kesini ya, Mak? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk ya. Hari ini pesanan kuenya rada banyak. Harus selesai sebelum makan siang. Jadi kalau cuma ngerjain bertiga, takut kakak keburu. Iya, Mak. Pelan-pelan, kawan. Ngapa sih? Itu loh Pak, roknya Bunga kekecilan. Nanti beli baru aja ya Bu. Masa Bunga ke sekolah pakai peniti? Bukan rok kamu yang diganti, tapi pinggang kamu ini nih harus dikecilin. Udah. Sarapan dulu. Enggak, Bunga nggak mau sarapan. Emangnya nggak lapar? Nggak apa-apa, biar pinggangnya kecil. Udah, dietnya besok aja. Sekarang makan dulu. Ini sayang, ibu udah masak banyak. Enggak, bapak aja yang ngabisin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, nasi uduk. Mana lagi duitnya ya? Nih. Lu bawa motor apa bawa odong-odong sih? Kenapa, Be? Ada gajlukan pelan-pelan ngapa? Gubrak gabruk ke depan ke belakang. Bemper gua sakit. Maaf, Be. Udah sono jalan. Be. Iya. Bob, nih Kong beliin nasi uduk Betawi buat lu sarapan. Ya, Bobi udah mau jalan, Kong. Bajir dong. Ya udah, Bobi bawa aja ke sekolah ya. Iya. Nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Po Tati, Bang Ojak udah jalan? Udah, kenapa? Rajin ya, jalannya pagi-pagi banget. Jak. Antar saya ke depan. Sorry dah, gue mau ke puskesmas, kagak ngojek dulu. Mbak Yanti, itu telurnya udah berapa? 5. Nggak kebanyakan, kan biasanya 3. Po Tati, kita kan bikin kuenya 40. Jadi 2 kali resep biasa. Nah, telurnya itu 6. Betul? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, masuk Teh Yo. Kamu udah sarapan belum? Belum. Nih, aku bawain nasi uduk. Enggak ah. Ya, kamu nggak suka ya? Bukan nggak suka. Tapi? Aku lagi diet. Ih, kamu ngeledek. Aduh. Maaf, nggak sengaja. Sakit ya. Kamu masih ketawa. Maaf. Tat. Emak duduk, Mak. Udah nggak apa-apa. Sok aja, Mak. Nggak apa-apa. Makasih ya. Tat, telepon laki lu, Gih. Minta tolong beli kardus kue yang kecil-kecil sama air mineral. Iya, Mak. Mak, Bang Ojak nggak bawa HP-nya. Gimana sih laki lo? Minta tolong sama Kang Tisna aja, Mak. Ya udah deh. Iya, siap. Masya Allah, Jak. Kenapa lu? Kamu kenapa ngedipin saya? Saya kan jadi takut. Gua habis dari puskesmas, mata gua digigit serangga. Oh. Oh, pantesan atuh kamu dicariin. Barusan Iyo telepon.